Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева. Паянхи кӑларӑмра. Муркаш районӗнчи Кашмашра пӗрремӗш класранах ҫӑкӑр пӗҫерме, пахча ҫимӗҫ ӳстерме хӑнӑхтарӗҫ. Аграри шкулӗнче республикӑри кашни ача вӗренме пултарӗ. Сыхлӑх эмелӗ илекенсен йышӗ ӳссех пырать. Ҫӗнӗ вакцина аслисене те, чирлисене те кӑшӑллӑ вирусран упрамалла. Сусӑрсем ыттисемпе танах хоккейла выляҫҫӗ. Атӑл тата Юман ушкӑнсем регионсен шайӗнче иртнӗ ӑмӑртура малти вырӑнсенче. Йӗпреҫри пӗрремӗш шкулта кӑҫал тӗплӗ юсав вӗҫлемелле. Пӗлтӗр унта кӗҫӗн классен корпусне ҫӗнетнӗ. Кӑҫал вара тӗп ҫурта тата мастерскойсене юсама палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 32 миллион тенкӗлӗх. Йӗпреҫсен ӗҫӗсем еплерех пынипе паян республика ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Йӗпреҫ шкулӗ кирпӗчрен купаланӑ виҫӗ хутлӑ ҫурт. Ӑна 1974-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ. Тепӗр 16 ҫултан икӗ хутлӑ хушма ҫурт хӑпартнӑ. Виҫӗ ҫул каялла пӗлӳ ҫуртне реконструкци тунӑ. Шкул столовӑйне анлӑлатнӑ. Унччен ҫӗрача апатланнӑ пулсан, халӗ харӑсах 210-ӑн ҫиме пултараҫҫӗ. Хушма ҫуртӑн иккӗмӗш хутӗнче икӗ вӗренӳ пӳлӗмӗ йӗркеленӗ. Кунта ӑшӑ пӑрӑхӗсене, электричество хатӗрӗсене тӗпрен улӑштарнӑ, карӑнтарнӑ мачча вырнаҫтарнӑ. Ҫуртӑн тулашне те илем кӗртнӗ. Паянхи куна шкул ҫумӗнче спорт лапамӗ тума проект хатӗрлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн кунта пӗчӗк футбол уйӗ, чупмалли ярӑмсем, волейболпа баскетбол лапамӗсем, граната и диск ывӑтмалли вырӑн, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсен тӳремӗ пулмалла. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 10 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Шкул картишне хӑтлӑх кӗртме, хунарсем вырнаҫтарма, асфальт сарма вырӑнти хыснаран укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашне ҫыру янӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑн малтан Йӗпреҫ шкулне ҫитсе курчӗ. Ахӑртнех, вӑл районти пӗлӳ ҫурчӗсен улшӑнӑвӗсен тӗслӗхӗ вырӑнӗнче. Пурнӑҫа кӗртме май паман сӑлтавсене лайӑх тӗпчесе, вӗсене сӳтсе явса, малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса хастаррӑн малалла утмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн паян ман шутпа пирӗн эпир сирӗнпе пухӑнни те ҫав тӗллев, ҫав тӗп тӗллев ӗнтӗ. Ҫитес пилӗк ҫулта республикӑра 252 шкула тӗпрен юсӑпӑр. Вӗсем пурте хальхи вӑхӑтри стандартсене тивӗҫтерӗҫ. Ачасене лайӑх вӗрентме, вӗрентекенсене витӗмлӗрех ӗҫлеме пӗтӗм майсем пулӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев. Тепӗр тӗллев вӑл – тӗпрен юсанӑ пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ хатӗрӗсемпе тата технологисемпе тивӗҫтересси. Кунта чи малтанах пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗрет. Ку дистанци мелӗпе вӗрентме, онлайн мелӗпе ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерме май парать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Ытти тытӑмсенчи пекех ял хуҫалӑхне аталантарма та чӑн малтан ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсене вара шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫламалла. Ку тӗллевпе темиҫе ҫул ӗнтӗ республикӑра агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара Чӑваш Енре халиччен пулман пӗлӳ ҫурчӗ, 108 вырӑнлӑ аграри шкулӗ уҫӑлмалла. Вӑл Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗкленекен ҫӗнӗ шкулта вырнаҫӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш тӑрӑхӗ аталанса, ҫӗнелсе пыракан пысӑк ял шутланать. Паян кунта шкул ҫулӗнчи 71 ача пурӑнать. Ялта вӗрентӳ учрежденийӗ ҫукран таврари виҫӗ шкула ҫӳреҫҫӗ вӗсем. 1931 ҫулта хута янӑ йывӑҫран хӑпартнӑ пӗлӳ ҫурчӗ пилӗк ҫул каялла хупӑннипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч лару-тӑру. Киввипе юнашар икӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкула пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче купалама пуҫланӑ. Кунсерен объектра 38 ҫын вӑй хурать. Шартлама сивӗ те хӑратмасть вӗсене. Хальлӗхе пӗрремӗш хутне хӑпартаҫҫӗ. Пуласлӑхра ку шкулта вӗренекенсен ҫӑкӑр пӗҫерме те, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме те, тракторпа чупма та май килӗ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртсен Раҫҫейри пӗрремӗш аграри шкулӗ кӑҫалах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Муркаш районӗнче ӗҫлесе кайӗ. Ҫапла пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класс таранах аграри енӗпе пусӑм туса ачасене пӗлӳ пама тытӑнӗҫ ҫӗнӗ шкулта. Классенче плакатсем ҫакса тухнипе ачасене вӗрентеймӗн. Ҫавӑнпа та ятарлӑ ӑсталӑх лапамӗсем тумалла. Калӑпӑр, юнашар вырнаҫнӑ фермӑсенче ветеринари ӗҫӗпе паллашма, пысӑках мар теплицӑсенче вара пахча ҫимӗҫ ӳстерме май килӗ. Ҫакна тума хыснаран укҫа уйӑрса пани ҫителӗксӗр. Хӑйсем хыҫҫӑн ертсе пыма пултаракан мал ӗмӗтлӗ специалистсем кирлӗ. Паян эпир пуҫтарӑннӑ район пуҫлӑхӗсем те, техникум директорӗсем те, аграрный университет директорӗсем те кашни хӑйӗн концепцине ҫырса хатӗрлесе хураҫ. Тӗрлӗ классем тума тӑрӑшмалла пирӗн. Сыр тума вӗрентмелли, ҫӑкӑр пӗҫерме вӗрентмелли тата сӗт тирпейлес, мӗнле тӗрӗс тирпейлеме пулассисене теплицӑсем туса хума пултаратпӑр эпир. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ ку пӗрремӗшӗ вӑл ку шкула строить туса пӗтересси. Тӗрӗс строить туса пӗтересси унта шкулне проектировать тунӑ, паянхи кун ҫулне туса пӗтермен-ха. Ҫаксене ҫулне те туса ӗлкӗрмелле, вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шкулне те туса пӗтермелле, ӗҫӗ нумай. Паянхи кун ял хуҫалӑхӗ районта аталанса пырать, специалистсем нумайӑн пек кирлӗ. Ҫавӑнпа та малтанах ҫак ачасене ҫак пӗчӗкрен те ҫак ӗҫе интереслентерсе хӑнӑхтарма пуҫласассӑн те шанатпӑр ҫак шкул пӗтӗмӗшле эффективлӑ ӗҫлесе ярать пуль тесе. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑчӗ нумаях мар, тумалли ӗҫсем вара пайтах-ха. Муркаш шкулӗпе пӗрлештерӗҫ-и агрошкула е ял хуҫалӑх техникумӗн филиалӗ туса хурӗҫ, хальлӗхе ку ыйтӑва татса паман-ха. Паллах, вырӑнти халӑхӑн сӗнӗвне те шута илӗҫ. Асӑннӑ шкула ертсе пыма кӑмӑл тӑвакансем валли конкурс йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Иккӗмӗш ушкӑна кӗрекен сахӑр диабечӗ ҫулсерен ҫамрӑкланса пырать. Ку чир республикӑра чи анлӑ сарӑлнисенчен пӗри. Унпа 35 пине яхӑн ҫын аптрать. Паян кунччен вӗсен кӑшӑл вирусран сыхлӑх эмелӗ тума юраман. Халӗ вара вакцинӑсене тӗплӗн тӗпченӗ май вӗсем аслӑ ҫулхисене те, вӑраха тӑсӑлнӑ чир пуррисене те юрӑхлӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Валерий Петров хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Ен Правительствинче тӑрӑшнӑ. Паян та хастарлӑхпа палӑрса тӑрать. Кун-ҫул уттинчен юлмасӑр пурӑнма тӑрӑшать. 70 ҫулти арҫын вакцина тутарма май пуррине пӗлсенех больницӑна васканӑ. Хӑйпе пӗрле мӑшӑрне Елена Евгеньевнӑна чӗннӗ. Йӗппипе ҫиппи пӗрле-ҫке. Мӑнуксем килсен ҫывӑх ҫынсем пирӗн пата килсе кӑшӑлвируспа чирлесрен ан хӑраччӑр теҫҫӗ вӗсем. Чи малтанах тухтӑр вӗсене пӑхса тӗрӗслет. Юн пусӑмӗ, кӗлетке температури тата ытти кӑтартусем йӗркеллӗ пулсан ҫынсене прививка тумалли пӳлӗме чӗнеҫҫӗ. Валерий Петров пӗрремӗш хут вакцина тутарчӗ пулсан, нумай ҫул агрофирма ертӳҫинче ӗҫленӗ Евгения Беликова иккӗмӗш компонентлӑ прививкӑна килчӗ. Пӗрремӗш хут укола килсен чӑнах та юн пусӑмӗ анса ларнӑччӗ. Хальхинче вара хама питӗ лайӑх туятӑп, тет вӑл. Икӗ этапран тӑрать вакцина. Ну, малтан госуслуги урлӑ ҫырӑнаҫҫӗ вӗсем. Пӗр ампулинче пирӗн пилӗк доза. Вара ҫав пилӗк дозине валли эпир пуҫтаратпӑр пилӗкшер ҫын. Госуслугисем пире список параҫҫӗ. Вакцина килет 18 градус ниже нуля температурӑра вӗсем замороженном виде. Вӗсене эпир размораживать тӑватпӑр, ирӗлтеретпӗр ик сехет хушши. Вара пациентсене вот пилӗкшерсем тупса осмотр врачсем врач осмотр тунӑ хыҫҫӑн парать ну, разрешение. Вакцинӑна шала янӑ хыҫҫӑн коридорта сывлӑх тӗлӗшӗнчен йывӑрлӑхсем сиксе тухасран асӑрханса 30 минут лармалла. Вакцинӑн иккӗмӗш компонентне 21 кунран тутарма юрать. 29-мӗш ҫулхи карчӑксем те килчӗҫ тума, вӗсене те турӑмӑр. Тепӗр кун вӗсене звонить туса пӗлтӗмӗр. Питӗ лайӑх переносить турӑмӑр теҫҫӗ. Жаловаться тунисем пулмарӗҫ. Температура вот 38 ҫамрӑксен кӑштах пулкаларӗ, но и то единица кӑна вӑл. Так побочные реакцисем панине курмарӑмӑр. Вакцина пока пирӗн ҫителӗклӗ пур. Вакцина ампулисене шӑнтмӑшра тытаҫҫӗ. Температура 18 градус сивӗ пулмалла. Унсӑрӑн термодатчик ку кӗленчесене тӗрӗс мар упранине хыпарлать. Диабетпа аптӑракансен ковид инфекцийӗ йывӑртарах иртет, час-часах вара вилӗм патне те илсе ҫитерет. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри эндокринологи центрӗ ҫапла решени йышӑннӑ. Сахӑр чирӗпе аптӑракансен ковид чирӗнчен вакцинине тумаллах. Уйрӑмах камӑн диабет чирӗ пирки чире ӳт-пӗвер япӑх ӗҫлекенсен, диабет осложненисем тетпӗр вырӑсла. Вакцинаци тунӑ ҫынсен вара инфекци лексен те ҫӑмӑлрах иртме пултарать. Тухтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ, эсир чирлетӗр пулсан, кӗлетке температури 37 градусран ытларах пулсан, сахӑр шайӗ хӑпарсан вакцина тӑвассинчен тӑхтас пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курмалла, малашлӑхра электронлӑ кӑларӑмсем мала тухнине шута хурса тӑрӑшмалла. Ҫакӑн пирки тата ӗҫри ҫивӗч ыйтусем ҫинчен паян Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина хаҫатҫӑсемпе тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Республикӑри пичет ҫуртӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Хаҫат ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑнах министр хыпарҫӑсемпе тӗл пулчӗ. Ӗҫлекен ҫынна хумхантаракан ыйту сахал мар. Хыпар хаҫатра тӑрӑшакансем ытларах укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсем пирки каларӗҫ. Республика шайӗнче тухса тӑракан чӑваш хаҫачӗн паркӗнче паян икӗ машина шутланать. Журналистсен ҫивӗч материалсем пухма районсене те каймалла, ҫӗнӗ кӑларӑма вулакан патне те ҫитермелле, транспорт вара ҫулсерен кивелсе пырать. Икӗ район хаҫатне Хыпар йышне кӗртни те ҫӗнӗ оборудовани туянма хистет. Кристина Андреевна хаҫат. Хаҫатсене, республикӑн аякри кӗтесӗнчи хыпарсене ытларах курас килнине, ҫавна май ку ыйтӑва татса памаллине каларӗ. Медиахолдинг пирки калаҫнӑ май министр кадрсене хакламалли, ҫамрӑксене ытларах явӑҫтармалли, ҫӗнӗ технологисемпе ытларах усӑ курмалли пирки чарӑнса тӑчӗ. «Советская Чувашия» хаҫатра ӗҫлекенсем вара министра хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Кристина Майнина архивра тӗрлӗ ҫулта пичетленнӗ хаҫатсемпе паллашрӗ. Калем ӑстисем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкпа ҫыхӑннӑ статьясене мӗнле ҫутатассине каласа пачӗҫ. Чӑваш Енри туристсене илӗртекен вырӑнсемпе те вӗсем хаҫат страницисенче паллаштарасшӑн. Паллах, хумхантараканни те пур. Малтан пичет ҫуртӗнчен тухсан ик енӗпе те чарӑнӑва лекесси чӑрмавлӑ пулман. Иван Яковлев проспектне ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта картасем тытнӑ, тепӗр енчи транспорт чарӑнӑвне ҫитес тесен тавран нумай утмалла. Журналистшӑн вара вӑхӑт ҫав тери хаклӑ. Хаҫат ӗҫченӗсене чылай ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ыйтусем ҫуралсан е сӗнмелли тупӑнсан министр тӳрех хӑйӗн патне шӑнкӑравламаллине, вӑл яланах хурав пама тӑрӑшасса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республикӑра фермерсен йышӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Вӗсене патшалӑх енчен те пулӑшу пур. Куславкка районӗнче иртнӗ виҫӗ ҫулта тӑхӑр фермер тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Тӗрев укҫиллӗ пулнӑ Ильинсен хуҫалӑхӗпе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Вунӑ ҫул каялла ку хуҫалӑхра сурӑхсем ҫеҫ тытнӑ. Ҫемьере пӗр шухӑш патне ҫитеҫҫӗ. Малалла мӑйракаллӑ шултра выльӑхпа ӗҫлеме пуҫламалла, сӗт сутассине йӗркелесе ямалла. Алина Ильина выльӑх йышне ӳстерсе фермер пулса тӑрать. Амӑшне Дима тата Петр ывӑлӗсем пулӑшаҫҫӗ. Майӗпен хуҫалӑх вӑй илсе пырать. Халӗ выльӑх апатне малтанхи пек лашапа мар, тракторпа хатӗрлеҫҫӗ. Сӑвакан ӗнесем те нумайланнӑ. Сӑвакан ӗне 27 чун. Пушмаксем, пӑрусем чылай. Вообще пирӗн халь пӗтӗм выльӑх 70 чун. Вот. Халь ӗнтӗ эпӗ хам ӗҫе ачасем ҫине куҫарса пырасшӑн. Ачасем ӗҫлесе пыччӑр теп малалла. Эпир хамӑрӑн укҫа-тенкӗпе ҫакӑн пек пысӑк помещени нумай чун выльӑх валли, конечно, тӑваймастӑмӑрччӗ. Патшалӑх тӑрӑшнипе. Хамӑрӑн вӑйпа ҫитерейместӗмӗрччӗ эпир ку япалана тума. Кӗҫӗн ывӑлӗ Дима та хӑй ячӗпе сумалли 12 ӗне тытать. Пӗлтӗр вӑл «Ӗҫе пуҫӑнакан фермер» программӑпа 4 миллион тенкӗлӗх грант илнӗ. Ҫакӑ 100 пуҫ ӗне тытмалӑх вите ҫӗклеме май панӑ та. Ильинсен хуҫалӑхӗнче кунсерен икшер хутчен ӗне сӑваҫҫӗ. Талӑксерен 220, 230-шар литр сӗт усламҫӑсене сутаҫҫӗ. Грант укҫипе туяннӑ сивӗтмӗше, каяш кӑларакан хатӗре, выльӑха апат памалли, шыв ӗҫтермелли тытӑма ӗҫлеттерсе ярсан, ҫӗнӗ ферма ҫуртне хута ярсан ҫак кӑтарту самай пысӑкланмалла. Ӗҫлес текеншӗн ӗҫ яланах тупӑнать. Патшалӑх енчен пулӑшу пулсан вара ӗҫ тата та кал-кал каять теҫҫӗ пӗртӑвансем. Ильинсен кӗҫӗн ывӑлӗ Петр та халӗ фермер пулма кирлӗ хутсем хатӗрлет. Техника ҫӗнӗреххи илсе ҫӗнетес килет. Плансем пур. Пӗтӗм выльӑх илес шухӑшсем те пур. Алӑ пуҫа ҫитерес шухӑш пур. Ну, ҫамрӑк пушмаксем кайса илес шухӑш пур. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн ҫулсеренех патриот туйӑмне аталантаракан, спортпа туслашма пулӑшакан уйӑхлӑх йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑна кӑҫал Сӑрӑпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Уйӑхлӑхӑн паллӑ пулӑмӗсенчен пӗри шкулсенче ирттерекен паттӑрлӑх урокӗ. Хӗрлӗ Чутайри пӗлӳ ҫуртӗнчи аслӑ класра вӗренекенсем тата кадетсем чӑн-чӑн офицерсемпе тӗл пулчӗҫ. Чутай тӑрӑхӗнчи яшсемпе хӗрсем хӑйсем те ҫар тумне пӗрре мар тӑхӑнса курнӑ. Вӗсем «Орленок» тата «Зарница» ятпа иртекен вӑйӑсенче республика ятне темиҫе хутчен те хӳтӗленӗ. Ҫамрӑк ҫар ҫыннисем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче те малти вырӑнсем пӗрре мар йышӑннӑ. Аслисен тӗслӗхне ӑша хывса паянхи ҫамрӑксен йышӗнче те Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи пулас текенсем сахал мар. Ҫак чыслӑ та пархатарлӑ ӗҫе кӳлӗнес тесен ҫирӗп сывлӑх, хӑюлӑх кирлине те аван пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа малашлӑха туйса ачаранах хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак вунӑ ҫул вӗреннӗ самантра пирӗн шкулта патриотлӑ воспитание питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрнине туйрӑм. Кашни ҫулталӑках пирӗн ҫак енпе тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫав шутра спортпа ҫыхӑннӑ соревнованисем, тӗрлӗ конференцисем иртеҫҫӗ. Эпӗ те хамӑн пурнӑҫа ҫар енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа та малалла та эпӗ. Ҫавӑн пирки тата ытларах пӗлме тӑрӑшатӑп. Ҫар пурнӑҫӗн тути-масине пӗлме вара ҫакнашкал тӗл пулусем пулӑшаҫҫӗ. Чӑвашран тухнӑ ҫар ҫыннисем йӗркеленӗ Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ ку енӗпе пысӑк ӗҫ тӑвать. Унӑн хастарӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Пур-пӗрех республикӑри шкулсене час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайра пӗрлӗх ертӳҫисенчен пӗри Иван Николаев полковник пулчӗ. Ҫамрӑклах пакун ҫакнӑскер ҫар пурнӑҫне хӑйӗн тӗслӗхӗпе сӑнлама пултарать вӑл. Паянхи куна иртнипе танлаштарсан халӗ ҫар училищисене вӗренме кӗме конкурс чӑнах та питӗ пысӑк, тет офицер. Тӗрлӗрен профессисем пур, пин те пин профессисем пур. Но пӗр професси пур ҫав ҫар ҫынни пулма. И эп хам ӗнтӗ ҫар ҫынни, ҫавӑнпа та ӗнтӗ ытларах каларӑм ҫакӑн пирки, что мӗнле калас пек, чӑваш ачисемшӗн, хӗрӗсемшӗн офицер пулни вӑл япӑх мар, лайӑх ӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен профессийӗ яланах чи сӑвапли шутланать. Вӑрҫӑ кӗрленӗ чухне кӑна мар, тӑнӑҫ вӑхӑтра та. Мӗншӗн тесен ҫар ҫыннисем сыхӑ тӑмасан хальхи самантара тӑнӑҫлӑх та пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Александр Сергеевич Пушкинӑн пӗчӗк трагедийӗсем. Вырӑс драма театрӗ хатӗрлекен спектакль сцена ҫине нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗнче тухӗ. Хальлӗхе хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Читал ли ты о Борисе Годунове разговор, напечатанный в Москве? Прочти. Вырӑс классикӗн Болдинра ирттернӗ тапхӑрӗ чи тухӑҫли. Ку вӑхӑтра Александр Пушкин 40 ытла хайлав ҫырнӑ. Пӗчӗк трагедисем те ҫав шутрах. Унта Моцартпа Сальери, Чулхӑна, Чума вӑхӑтӗнчи уяв тата ытти пьесӑсем кӗреҫҫӗ. Театрта лартакан спектакльте вӗсене пурне те усӑ курнӑ. Премьера хатӗрлекенӗ Мускав режиссерӗ Иван Судаков каланӑ тӑрӑх, Тӗп тӗллев – Пушкин трагедийӗсене сцена ҫине кӑларасси кӑна мар, асӑннӑ хайлавсенчи сӑнарсем урлӑ аслӑ поэтӑн чун-хавалне уҫса парасси. Кашни ҫынра Пушкин пурӑнать, тет режиссер. Ҫакна туйса илес тесен ку спектакле курмаллах, тет вӑл. Ачасене ишме вӗрентесси, аслисене сывлӑха ҫирӗплетме май туса парасси. Ҫывӑхра бассейн пулсассӑн ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама пулать те. Элӗксем те тахҫанах бассейн хута каясса кӗтеҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсене пӗтӗмпех вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫитес уйӑхра вӑл спорта юратакансене кӗтсе илӗ. Район центрӗнче вырнаҫнӑ «Хӗлхем» спорт комплексӗпе юнашар капмар ҫурт ҫӗкленӗ. Ӑна тӗп корпуспа ӑшӑ коридорпа ҫыхӑнтарнӑ. Тулашра та, шалта та ӗҫсене вӗҫленӗ. Тирпей кӗртесси ҫеҫ юлнӑ. Ҫӗнӗ бассейна демографин наци проекчӗ тата регион шайӗнчи спорт пурнӑҫ йӗрки программа пулӑшнипе тума май килнӗ. Ӗҫсен хакӗ пӗтӗмӗшле 118 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫа тӑкакланин усси пулатех, теҫҫӗ элӗксем. Чи хакли – ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме хушма майсем туни. Тӗрлӗрен ача-пӑча чирӗсене сколиоз тепӗр ӗнтӗ ытларах вот врачсем калаҫҫӗ, ҫав чирпе чирлеҫ Ҫакнашкал ишме майсем туса панине пула ҫав чиртен хӑтӑлма пулать тесе калатпӑр. Тата тепӗр момент каласа хӑвармалла. Чылай республика шайӗнче ирттерекен соревнованисенче те эпир кирлӗ шайра хамӑр ӗнтӗ ишекен ачасене хатӗрлесе ҫав мероприятисене хутшӑнма пултарайманнине тӳрех палӑртмалла. Халь пирӗн бассейн пулать. Ӗнтӗ шанас килет, ҫак мероприятисене хутшӑнса эпир те сахал мар хисеп хучӗсене илсе килме тивӗҫлӗ. Шыва кӗриччен ишме вӗренме, шӑмшака ҫемҫетме иккӗмӗш хутра ятарлӑ спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсене те, кӳмепе усӑ куракансене те кунта ҫӳреме меллӗ пулӗ. Ятарлӑ лифт вырнаҫтарни ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене ҫуртӑн икӗ хутӗнче те хӑтланӑ. Бассейн тӑрӑшшӗ 25 метр. Ишекенсем валли тӑватӑ йӗр уйӑрнӑ. Шывра чӑмпӑлтатма пурне те меллӗ пулӗ. Бассейнра тӑп-тӑрӑ шыв, пӳлӗмсем хӑтлӑ та ҫутӑ, илемлӗ те меллӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме кунта пӗтӗм майсем пур. Ачасем ҫеҫ мар, аслӑ ӑрури ҫынсем те кунта вӑхӑта усӑллӑ та кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра бассейнӑн котельнисене кӑвак ҫулӑм ҫитсессӗн объекта хута яма палӑртаҫҫӗ элӗксем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Сывлӑх ҫирӗплӗхӗпе ыттисенчен уйрӑлса тӑракан ачасем те спортпа туслашма, аталанма, ҫитӗнӳсем тума тивӗҫ. Ҫак тӗллевпех республикӑра сусӑр ачасене хоккейла выляма майсем туса панӑ. Хӑйсен пултарулӑхне республикӑри ҫамрӑк спортсменсем сусӑр ачасем валли регионсен шайӗнче йӗркеленӗ турнирта кӑтартма пултарчӗҫ. Чӑваш Ен ҫакӑн йышши ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут йышӑнчӗ. Мускав, Киров, Чулхула, Саратов, Балаково. Ҫак хуласенчен килсе ҫитнӗ спортсменсем. Чылайӑшӗ темиҫе ҫул хатӗрленнӗ ӑмӑртӑва. Пирӗн республикӑра вара Атӑл следж-хоккеистсен ушкӑнне 2018 ҫулта кӑна йӗркеленӗ. Пурпӗрех ҫунапа ярӑнса хоккей вылякан кил хуҫисем хӑнасене парӑнма шутламан та. Хоккей вӑййи хальхинче хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑчӗ пулин те пӑр ҫинчи тупӑшу хӗрӳ пырать. Атӑл ушкӑн хӑйне ҫӳллӗ шайра кӑтартма пултарчӗ. Вӗсем ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче. Благотворительный фонд «Это чудо» пире пулӑшнипе илсе тухаҫ пире республика территорийӗнчен эпир ҫӳретпӗр. Тӗрлӗрен ӑмӑртусем иртеҫ. Пирӗн халь юлташсем пур Шупашкарта кӑна мар, ытти хуласенче те юлташсем пур, ачасем, амӑшӗсем. Эпир хутшӑнатпӑр, калаҫатпӑр. Маншӑн ӗнтӗ вӑл питӗ, питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ача ман спортпа ҫыхланни, пысӑк ҫитӗнӳсем пирӗн пур. Паян пӗрремӗш шайба кӗртсе ячӗ вӑл, булит кӗртсе ячӗ. Икӗ булит, пӗр шайба паян кӗртрӗ. Мана питӗ савӑнтарать, конечно. Ӑмӑртура ҫавӑн пекех куҫ ҫивӗчлӗхӗпе уйрӑлса тӑракан тата куҫ курман спортсменсем те хӑйсен хастарлӑхне кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫакӑн йышши ӑмӑрту вара Раҫҫейре те иккӗмӗш хут ҫеҫ иртет. Шупашкарти Юман ушкӑн Мускав хулинчен килнӗ Фортуна спортсменӗсемпе хӗрӳ тупӑшура тӗл пулчӗ. Ӑнӑҫу пирӗн енче. 4-2. Ҫӗнтерӗве алран вӗҫертмерӗҫ юмансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Сергей Копеев. Ташӑ спорчӗн Чӑваш Республикин первенстви тата чемпионачӗ хальхинче те хӗрӳ иртрӗ. Канмалли кунсенче 500 спортсмен паркет ҫине тухрӗ. Ташлама юратакансен йышӗнче пӗчӗккисем те, аслӑраххисем те пур. Ӑмӑрту программи питӗ анлӑ. Кашни мӑшӑр паркет ҫине тухса хӗрӗхе яхӑн ташӑра ӑста пулнине кӑтартса пама пултарать. Кунта 2020 ҫулти кӑтартусемпе чи лайӑххисем камсем пулнине те каларӗҫ. Ташӑ клубӗсен йышӗнче Шупашкарти «Эврика» малта. Сӑмах май, икӗ ҫул каялла та вӗсем пӗрремӗш пулнӑччӗ. Грация тата Дуэт ташӑ спорт клубӗсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Чи маттуррисем, пултаруллисем, ӑстасем ирхи саккӑр сехетрен пуҫласа каҫхи тӑххӑрчченех Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче кӗвӗ ҫеммипе илемлӗ хусканусем турӗҫ. Харпӑр хӑйӗн ушкӑнӗнче ҫӗнтернисем тата малти вырӑнсене тухнисем бал ташшисен республикӑри пӗрлештернӗ командине лекме пултараҫҫӗ. Ӑмӑртура ҫӗнтерекен мӑшӑр вара Раҫҫей первенствинче республика чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Отяков, Алина Сусметова. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пирӗнпех пулар.